Amen. Intayon idayaw ti Apo. Iday ti nga kanito ayaten nga kapsat. Wen Apo iday dayaw tayo isuna. Ket itiday ti nga kanito na imbaga daw tayo amin, imbaga rabi tayo no anya mga paset iti lubong daenyo kapkablao mi itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo nga isu ti mannumbot ken mangisalakan tayo. Intay nga rod manen iti panagsilbi ti Apo babang ti panagkankanta. Intay nga rod adalan ti sa una ket kabayatan dayta ket itay ti panagkararag santen tayo itag adagiti timtimok tayo. Amen. Hallelujah. Ken ka o Dios a managayat managparabor na isang sangayan iti ayat mo kada kami ket Apo idayaw daka italog daka agyaman kami Apo ti daytoy Apo nga kanito daytoy nga rabii ti daytoy Apo nga panangipalubos tumanen nga pinagkaykaysami agkakadua kami Apo tapno kasta umay daka Apo may miray-rayo ti bagimiken ka ti biyagmiken ka tapno mapadayawan ka ket maragsakan ka. When Apo yaman kami unay, ket o Dios umay kami pay Apo pakumbaba dumawat ken ka, iti pan nakadalos ti puso mi, itinakem mi ket ibiyag mi, tapno maikari kami nga umasideg ken ka. Agyaman kami ken ka o Dios. Iday ti nga kanito o Apo kidawon mi ti presensyam, ti pan nakabalin mo ken nasanton nga espiritu, nga makikadda kami tapno mapagbalaygan mi daytoy nga ramid mi ken ka o Dios. Agyaman kami, madaydayaw ka unay ken may tantano ka. Itinagan niya po may Jesus namat niya amin dito. Amen. Amen. Intay nga ti panagkantay, nagkantahan tayo no sumrakton ti sasanto. Di English, when the saints go marching. May saak sang sangailin, iti daytoy nga lubong. Ijay naranya nga ili, itain nagkagturo. No sumrek kung sa santo, no sumrek kung sa santo. May sak na makipagserek, no sumrek kung sa santo. Imatangat to ni Kristo, tay ng karot basol ko, manugtantay jay ruangan to, no sumrekton sa santo, no sumrekton sa santo, no sumrekton sa santo, may sak nga mariserekto, no sumrekton sa santo. Tay maumuan tay tu, tay ruangan malit panto, ket makipupuk kawak tu, no sumrekton sa santo, no sumrekton, yes Lord, sa santo, no sumrekton sa santo, may sak nga waserekto, no sumrekton sa santo. Urayet paglugana, no dunteng ket sumreka, ijay ululep jay ngatu, no sumrekton sa santo, no sumrekton sa santo, no sumrekton sa santo. May sak nga magiserekto, no sumrekton sa santo. Adda armada ket magmagnada, adda waya-waya bilag ti mada, nanayon ragurag sakti puso, ket iti dahitoy adda pased ko. Adda armada ket magmagnada, adda waya-waya bilag ti mada, nanayon ragurag sakti puso, ket iti dahitoy adda pased ko. Agkan kanta ak tuwag pukaw kawak, tuwag kanta ak pukaw
agawi siwa agtipatak agpaswitak madaydayaw numaluktan dyan wangan ni Jesus inak kita nagtipatak agpaswitak madaydayaw agtayabak tu sumangat jay nga tu agtayabak jay nga tu madaydayaw numaluktan dyan wangan ni Jesus inak kita nagtayabak jay nga tu madaydayaw. Amen. Ay pagtiapo. Amen. Hallelujah. Naimbag tiapo inikan na kanta itiday tu'y puso. Naimbag tiapo uray nasip net pagranyagan na naimbag tiapo kanayo. Yes, naimbag naimbag tiapo inikan na kanta itiday tu'y puso. Naimbag tiapo uray nasip net pagranyagan na naimbag tiapo kanayo. Numagnaka itilubo kadadadadaniniwan di ka nga madanagan di na ka nga maybayan karina di ka panawan di ka pagligdan sa una putlo na imbag tiapo inikan at kanta itiday tu'y puso. Naimbag tiapo nasingasipgan pagranyagan na naimbag tiapo kanayo. Managpasul tayamin iti kaput kadatay lantay ingkad na ni Espiritu itakat matistigwantay ayat na matagin na yun katiyasin na tiyak patinggal na imbag tiapo inikan at kanta itiday tu'y puso. Naimbag tiapo uray nasipgan pagranyagan na naimbag tiapo kanayo. Uray diyak maawatan amin panggap mo kanya tiyak ko tataimam babayan pamati at di makita naimbag tiapo inikan at kanta itiday tu'y puso. Naimbag tiapo uray nasip nga pagranyagan na naimbag tiapo kanayo. Yes, naimbag tiapo naimbag tiapo inikan at kanta itiday tu'y puso. Naimbag tiapo uray nasip nga pagranyagan na naimbag tiapo. Naimbag naimbag tiaw naimbag tiaw. Yes, naimbag tiaw naimbag naimbag tiaw naimbag tiapo kanayon kanayon. Amen. Hallelujah. Yes, Lord, ay pagkawapo at daking katibalay di. Hallelujah, oh God. Amen. Ganda po agbalay kita
tayo Kay supar Makanat limonyo ikanta Kay tudibal lagi Kristo ari Ada kanabubal lagi Ganda tay napili Timon yung maparmer kita Lubong makita ng aking apo At balagi tayo kateso Pamagan natin demonyo kanta Tay kuti balagi Kristo tari Ada kanabot balagi Ganda tay napili Demonyo mabarmek kita Lubong makita ng akin apo At balagi tayo gatiso Pamagan natin demonyo kanta Tay kuti balagi Kristo tari Ada kanapo Ada kanabot balagi Ganda napili Demonyo mabarmek kita Lubong makita na ganda na po At palagi tayo katiso Pamagan natin demonyo'y kanta Tayo di balagi Kristo tari Kristo tari Kristo Yes, Lord. When po Hallelujah. sikaw nga po Hesu Kristo ti ari Yes. kinagan-ari to ilubong Amen. tumibiyang mi. Agyaman kami o Diyos. Agyaman kami. Ti balay ging pay mo. Bueno Diyos, awan ti sabali nga bigbigan mi nga daga ti nagbabatan mi no di siksika lang. Naginayon ka po makikadda-kada kami. Agyaman kami ken kamadaydayaw kaunay ken maitantanok ka. Amen. Tinagan niya po Jesus. Amen. Amen. Alawan ka kapsat. Iti nga isagana gini puso tayo. Tentay nga rin aman. Iti na isagana. Met nga taraon tayo tina espiritual. Okay? Kat ditoy ngantay nga rod matnekmanen, ngantay nga rod tatarigagay tayo, nga bakkel tayo tina espiritual, natigker pamati tayo, kan at adapay nga mapabilig tayo. Kastamet nga ma-build up uno dinay patakden nga ba relasyon tayo iti apo ket adapay nga mapatibker. Ket ay bak nga rod wenno awagat nga rod ni Brother Alwin, ta isu ti mangi bingay kada tayo ti sauti apo ta nga hadi. Brother Alwin, bagi mo Men, Yeah. Hallelujah. pag numunay kakabsat nga apo na kimimbag iti dati manan nagundawa ita adda tay manan nga agadal kadigiti sasauna. Tapos nuunay nga iti sasauna ni apo ket isu iti mangpagpabilag iti spiritual nga biag tayo. Amen. Alawen kakabsat, sakbay nga rod nga intay erogiti panagadal tayo ti sasaw ti apo, kablao ko itinagan ni apo, tunggal may sa kada tayo tatangarabi. Amin nga isunto man apakai danunan ken paka sinno man ang makangegto kadagiti nga sasaw ni apo iti dito nga dundaway ket mamati ak nga ni apo iti mang bendisyon tunggal may sa. Ket alakabsat tayo nga agadal kadagiti sasaw ni apo iti nga dundaway. Ket intay pag inadalan iti dito nga gundaway ket amok nga pamilyar kadagiti tunggal may sa kada tayo. Ta dito nga verse ngente pag inadalan ket familiarize ken ma-memorize ti tunggal may sa oray pay damdamon na ti agbasa siguro ti Bible ket makuna nga iso iti umuna nga ma-memorize na. Tano ko no ibagbaga tayo wenno pampanunutan tayo ko iti yararig tayo kumakit iso iti puso
iti bilbiya ti intay adalin tata ti John Amen. 3:16. Hallelujah. John 3. Amen. Like in the beginning. So nga han na ko nga alis to nga mang lawlawag ka detoy ta amok nga naapoy so ti mang tignay tunggal may sa kada tayo itinte pag inadalin dito nga gundaway dati nga sa sonya po. Alawan at kunana iti John 3:16 nga for God so loved the world that he gave his only begotten son, Amen. and whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Amen. Alawin tayo kararan. Alawin na po at tunay nga naibasa na giti sa saom kat dawat kadiken kawapo iti neto gundaway nga si Lord God. Iti agtalinaed iti pusot tunggal may sa kana kami wapo ting kami panagadal kadigit sa saom kas tamet wapo iti pinakawarwar na wama. Nga si kakadi wapo iti mangilawlawag na saya at Lord God digit sa saom itatangin kami. Pag inadalan tapno Lord God at damanen nga at mapapabilag wapo ti pamatimi. Ken kastamot wapo ti panaypaay mo Lord God iti nang anuntay mo tunggal maysa Lord God nga makangeg wapo. Ket pabilagam wapo iti pamati tunggal maysa. Wala po talikuken kami ti biag ko Lord God. Nga isot siak ti armati mo wapo mangilawlawag iti reto gundaway kadagiti sa saom. Paay mo kadi Lord God tininlangitan ken nasirib Lord God tapno wapo adda nga mailawlawag ko nga nasaya ti giti sa saom. Tinagan mo po Jesus dapat kararag namin digito. Amen. Alawan kakabsat amok nga dato yung sasyon ni Apo iti reto gundaway ket pamilyar kada tayo. Pudno unay nga ti John 3:16 nga kunana dito yung suket famous. Aya. So ti famous nga makuha tayo iti Bible tayo sa kunana heart of the Bible ti John 3:16 ket amo tayo ti pakasaritaan na dito yung gapu ti ayat ti Apo. Ket adda nga inpaay na ti anak na nga bugbugtong ket may na insalakan ti bugol alubong. Ngem adamit ti may sang adati pang ikuak nga pangiwarwarak kadto pa nga sa ni Apo kadto kasi may sang ilustrasyon nga kunana idi ti dito idi ni ti Genesis mano malagkwa tayo ni Adan ken ni Eva. Makita tayo nga ni Adan ken Eva ket pinarswa ni Apo. Ket dagitoy nga dua nga idi pinarswana ni Adan ket makita na nga malidlidayan. Duan pinarswana ni Eva tapno adati kadanggay na. Iti dato nga lubong. Kay itatta ket nag-arami da iti kinabasol. Ngem gapoy iti ayat ti Apo. Gapoy iti pudno una nga panagayat ti Apo ket adda nga inpaay na kadakwada pay laing iti anay nga panagayat kanyada. Inpakita na ti ayat iti lubong, pakita na tinananay nga ayat iti Dios kadakwada. Ora pa isoda iduan ket makita dan nga isoda ket nagbasol ngem inawat ni Apo diya pamakawan ni Adan kanyada. Ken Apo ta no mapatay jay istorya ti kwan ni Adan ken ni Eva iti Genesis ket pudno nga ni Adan awan tinaramin no imman namo no si Murot ije na aramid ni Eva nga basol. So nga idin makita da iti bagita nga iso dakit nagbasol aglimlimeng dangem ni Apo adda nga si aawat pala kadakwada. Kaputan ni Apo nung balbalin at numabalin awan ti kaayat na kadagiti pinarsuan nga itapok iti impierno. So ti makita tayo diay nga maysa ket diay pudno nga panangayat ni Apo iti lubong. Pudno nga panangayat ni Apo kadagiti pinarsuana iti detoy nga lubong. Ken kunana pa kabsat nga ti maysa pay nga pangikuak iti detoy nga sa sona Apo iti detoy John 3:16 nga pudno nga iso iti paka pangkanan jay paka kuan una tiriknak nga isu dato iti lawlawag ko iti dato nga gundaway ta masayro ayo una jariknak gapu iti ayat una iti Apo. Ora kas ano ti basol nga iti mararamidan ket adda nga talaga jay ipakita ken
i parparik na ni Apo ajay pudno nga panagayat na kada tayo. Ta kunana dito ipay nga ajay pinang isakripisyo ni Apo iti anak na nga bugbugtong pudno unay. Kas may sa nga naganak kanya tayo. Ket may sa ti anak tayo kasla kanya mi kubakin ni Sister Honey. Ket may sa ni Axel. Asinno ti makaitured kanya tayo nga isakripisyo tayo ti anak tayo gapulaing iti basol ti sangkalubungan. Damahag man kanyayo kabsat. Asinno ti makaitured nga mang ipaay iti anak na tapno matay gapulaing iti sangkalubungan. Deta ti pakakitaan no kas ano ti panangayat ni Apo iti lubong kanya tayo maamin di nga adda nga pinarsara. may sa nga anak ni Apo in pan na dito'y lubong tapno laing subuten na ti basol ti tunggal may sa kanya tayo. Ket no panunutan tayo daytoy nga inpain na Apo kanya tayo nga panang ipaay na kanya tayo ti anak na nga bugbugtong tapno laing mabayadan digiti basbasol tayo iti daytoy nga lubong. Ket nagdakkel abanag hantayo am panmapanuan tayo ammo no kas ano ti panang subad tayo kas ano panagbayad tayo kanya na. No panunutan tayo hanta ammo no kas ano no manu presyo ng hanta yung mabalin nga gatadanta han inbaga ni Apo ditoy nga adda iti katad na ti panang bayad na kada tayo panang aklon na amin nga basol tayo no diket di inpaay na ti anak na nabugbugtong nga iso na iti mga subbot iti basol tunggal may sa pinarsuana. Kunana pa ditoy nga ni Apo ket di impayan na ti anak nga bugbugtong nga iso iti nang subbot iti pe basol tayo ket ti dawdawaten lang ni Apo kanya tayo kakabsat ket adya kinapudno tayo kanya na. Amen. Adya pa nang i-submit tayo iti biag tayo kanya na napudno. Adya laing ti sapsapulin na Apo dawdawatan na kada tayo. Di matkas ko na di ni Nicodemos. Malagip yung ti story ay kwan ni Nicodemos. Nga iso ni Nicodemos ket may sang a leader iti sinagog. Ke itata di ni Nicodemos ket awan maadayo han na maawatan no apay nga ni Apo ket addaan iti kasjay nga sirib. Ket ni Nicodemos han nakayat ang makita nga mapan umasideg kini han nakayat ang makita da nga umasideg kini Apo ta adjay panag-amak na no makita digiti papariso medlaeng nga umasideg ken kana. Kay iso nga napan ni Nicodemos iti nga ti Rabi ta kahit nalang makasarita ni Apo. Napan kin ni Apo Dios. Napan na kinatungtong. No anya digita nga kinabilag ket kahit na nga maamuan no anya ti no unegpay nga adda nga kababalin ken biag ti Apo. Ket kunana ni Apo kanya na ti mayanak iti danom at ti mayanak iti espiritu ket kita ti kunana ditoy John 3
kunan na kani Nicodemus, no ang kangamayanak ang balbaliwan, amo makita ti pagarian ti Apo na. Kadata nga nagtaka man ni Nicodemus ta. Siyempre isin ni Nicodemus ket may iso na leader iti sinigugwe. Iso nga kunan na dinamag na kasano ang mayanak ang balbaliwan kunana paiso mo. Kasano ang mayanak ang balbaliwan? Agsubliak iti buksit ni inang ko dati nga kalakay ko. Iso nga kunan ni Apo kanya na nga timayanak iti espiritu at timayanak iti ti lasag hindi pinakiluhanan natin nga timayanak iti lasag ket wala timayanak ti espiritu ket mabalbaliw mo lang maikuha iti espiritu matlaang. So adya pinakabon agyon tayo. Iso nga kunaman ni Nicodemus ken ni Apo sikaket maestro digiti Israel. Dapat nga sikaket amum digitoy kunanang haning nga nagkuha ni Apo di jay. So nga makita tayo di jay pinang ilawlawag na Apo di jay ta ayat na iti lubong impakita na nga nuhang kang mayanak iti espiritu amo makita iti pagarian ti Apo. No, gaputan no mayanak iti espiritu kaawatan nga tasabali jay mabautisaran iti danum ken mabautisaran iti espiritu. Nagduma na dyan, dati nagdumaan dati, mabuti saran ti danom para iti lubong. Mabuti saran ti espiritu para iti spiritual life. So nga, inlawlawag na Apo kani Nicodemus may pang ti banag nga digijay ket tapno maawatan na kay isugan ni Nicodemus nagtamad kani Apo ket simurot pakita na pinagtalik na pinamati na kanya na. So nga makita tayo kakabsat no kasano jay pudno ngayat ni Apo ngayon paay na kada tayo. Ket gapo iti ayat ti Apo hantayo nga ajay kabalinan nga subadan iti anyaman a klase at nga banag nga adda ditoy lubong. Ti panang ipaay na Apo iti anak nga bugbugtong kada tayo. Nga iso na iti nang subbot kadigiti basbasol tayo. Ket haan nga bareng-bareng. Nudiket di adda ti seryoso nga banag nga kayat ni Apo nga may patungpal iti biag ti maysa nga namati kanya na. Seryoso nga paglintegan ti Dios nga isu kumatirumbeng nga intayo surutan ken pagtakderan ti lintig ti Dios ket hanpulos nga masalungasing. Hanpulos nga balbaliwan. No tilintag dito'y lobong, mabalintay nga baliwan. Ngam tilintag ti Diyos, nakapermanente di dyan. Hamupuhan pulos nga matwis. Kakabsat. So numan kasauray, kasanuman pa itilaing timaysa nga tao nga pinarswa ti Apo. Ore pa kasano ti kinabaknang timaysa nga tao nga imparswa ti Apo. Ore pa iso na ti makunang nga kabibiligan ti nga lubong. Ngam jay kinabilag ti Apo ken patakaran ti Apo hanpulos nga agbalbaliw. Hanmupulos nga matiritir. Hamupulos nga pagkilo. Diretso. Hanakasla iti dati nga lubong nga mabalintayo nga kiluen ti patakaran. Mabalin mo nga aramatin ti kinabaknang mo nga agbalin nga sikat masurot.
ngem ti pagayatan ti Apo adda nga si aayat kada tayo. May pakita ti ayat na iti deta nga paglintagan. Haan nga kina palangguad no diket di napudno nga panagayat ti pakpakita na kada tayo. Impapay na kada tayo. Adya langan nan arigan ta langan nan ti pinang ipaay na iti anak nga bugbugtong. Nga iso iti nang manugbot kada tayo. Iso iti nang ilitaw kada tayo iti anyaman na klase ti basol. Kapag panunutan tayo, di kiti aramidan tayo nga basol. Iti naglabas. Ket hantay yung mapagtalikodan. Ora sino kanya tayo. Ora pa iti Biblia makita tayo, mabasa tayo. Nga awan tinapudno, awan ora may isa na. So nga panunutan tayo data. Nga tinaramid ni Apo, na ilan sa iti cross, natay, naugasan, sinubot na ti basol tunggal may isa. Gapu iti ayat na aramid data nga banag. Ket no panunutin tayo, digiti naglabas nga naaramidan tayo. Kurang pa iti biyag tayo. No pagbayad tayo, ti naramid ni Apo kada tayo. Ure kasano pa iti kinarigat, ure pa kasano iti kina adu, digiti mararamid tayo nga kinaimbag, nga ipapay tayo iti tunggal may sa hantayo nga mabalinan nga makuna tayo nga dato iti pagbayad ko iti pinagsubot mo iti biyag ko. Dato iti pangbayad ko iti pinang isalakan mo iti biyag ko. Hantay mabalin nga ibaga kasta kini Apo. Gaputam digiti mararamid tayo iti deto nga gundaway nga kadata iti lubong. May salaen ti mabalin tayo nga isubad iti Apo. May salaen. Ti kinapudno nga pamati tayo kanya na. Isulaing ti mabalin tayo nga ipaay nga pag kumakasla jay pang ipaay ti biyag tayo kanya na di panang na jay. Isulaing ti mabalin tayo nga idaton kanya na. Tono idi una na digiti ko na ag sakripisyo da agidaton da iti sacrifice da nga digiti lam animal so lam sacrifice da tapno lang jay asok na ket iba mapan jay agbaling itat da kada tayo iti New Testament awanan hanan nga kasya ti ipapay tayo no diket ti puso tayo, ti pudno nga pamati tayo, ti napudno nga panagserbi tayo, ken panakipagpag na tayo iti Apo. Amen. Tayo iti dati kadati iti lubong ket at bibiyag tayo iti kinagulo. Nga punana dito yung adda iti bibiyag tayo iti kinagulo. Iti dati nga lubong, nakabut-buteng, manana, agbibiyag tayo nga, yan manana dito yung tayo ko, dati ito yung lubong we live in a world that is chaotic, messy, and oftentimes scary. People disappoint us, hurt us, and we find ourselves facing many hardship. Yan tayo kakapsat. Pudno unay di kita nga adda iti nga lubong nga intay pagpagnaan kada kita nga gundaway. Hantay nga ibagang kaputa addan digiti kwarta digiti babaknang handa na marik na itirigat baka madagdag sen pa itirik na dangin da tayo kausa kapapanunutan da no intoy no kaspa no ag drop ti stock exchange
adun ta pagpakamatay gapo kada gito kabanbanag. So nga makita tayo kakabsat ti kuan ni Apo. Ngam gapo iti ayat ti Apo no adda tay ken ni Apo adda iti ayat kanana ti kakabsat. Masarakan tay iti ayat ti Apo, ti comfort na. Tinamnama kakabsat. Ipalpalagi pa ni Apo iti eternal glory na adda nakan kanayon iti pamati tayo kan makipag taltalina ed tayo kanya na kakabsat. So nga no pampanano ajay kitkitan tayo dati nga bars adalin tayo na sa nagragsak nagpintas nga adalin ta tikinapud no ti Apo kada tayo ti ayat na kanya tayo ket naka imimbangunay gaputa awan ti makaipaay ti kastoy nga aya at ragsak kada tayo no dilayng ni Apo. Numan agpay so aday ti pamilya tayo ng sabali adya ragsak nga may paay ti pamilya. Sabali adya ragsak nga may paay ti gagayem. Sabali adya ragsak na adda kay ti Kristo ni Apo Dios. Tadya ragsak nga da kini Apo Dios ket hamo nga mas baalan. Hamo nga mailawlawag no kasano dya ragsak mo na adda kay ti Apo. Ngam no di kita ragsak nga di maipapay ti gagayem aglabas mapukaw. Ngam dya ragsak nga ipapay na Apo kada tayo agtalinaed nga kan kanayon iti biag tayo. Ura pa intetihan tayo, ura pa ay kasano ti rigat iti adda nga inte mapaspasaran no adda ni Apo kada tayo adda dya ragsak. Kas laawan anyaman na dagiti nga daldal ya sa atin tayo. Ta agpaiso itidet nga kunana itidet ng biyak ket adata ang mambang na tayo iti kinagulo. Messi. Naggulo nga lubong. Basit lang nga banag addan nga maitibkol ka. No adyat anya ti makikita mi itidet nga lubong ti aglolo mo. Mabalin mayanod ka. Ngam gapo ta agbibiyag tayo kini Kristo. Adda dya kinatibker ti pamati tayo nga agserserbi kanyana. Nagtibker. Ti pundasyon ngayon pa ni Apo kada tayo. Aring na kumaan ajay kuran nga nagpatakder tayo iti balay iti bato. Hantay nga nagpatakder iti balay iti kadaratan nga adda nga magbuwal. Iso nga agyaman tayo iti Apo tayat na kan kanayon kada tayo. Adda ko mga digiti sasauna ket iso kumakan kanayon iti intayo pagtalina edan nga pagtakderan. Ta digiti sasauna ket naka makapabilag akan kanayon iti pamati ken makapabilag iti rikna tayo nga agtultuloy nga agserbi kanya na. Ket ti maudi nga may bagaklan kan maibatik nga itineto nga verse ket iso ti kunana ditoy nga tinimbag nga damag itineto nga verse ket iso detoy nga kunana ditoy nga agtultuloy tay kuma nga agserbi ti Apo. Gaputa digiti basol tayo ket binayadan ni Apo. Hantayon nga hantayon nga masapul pay nga bayadan tanyaman kwarta unan niya. Gaputa ni Apo ket binayadan nan.
digiti basol tayo. Digiti utang tayo. Baga, ket ti lang na aramidon tayo, awatin tayo ti Apo. Ti biag tayo. Awatin tayo, awan ti kasukat na. Ta inpaayon ni Apo binayadan na. Awatin tayo laeng ni Apo Diyos ti biag tayo. Italik tayo ti biag tayo kanya na. Ti kinapudno nga panagpamati tayo. Ti paay tayo kanya na. Amen. Alawang kakabsat na niya may ket dati ti mabaling ko nga ibati ti deto nga gundaway. Ket agyaman ako nay iti sasaw ni Apo nga intay naginadalan kakabsat. Ket awanan ti may kwat no anya pa ti mabalin nyo nga itulong nga ibaga wenno ilawlawag. Ket itatagyol tan nga usan. Amen. Amen. Sakbay nga sirran tayo. Kahit kung apreciarin na ito'y nagtulnog nga kapsat tayo. Halay nga nagtulnog. Ang mga halay nga nagtulnog kabutan na isurat schedule na ikay naglekturan nga nagtulnog iti Apo. Kat gapo iti pinagtulnog na nang tediso nagbalin iso nga bendisyon kanya tayo amin. Adda nga talaga bendisyon iti tinga ti panagtulnog. Amen. Ket agyaman tayo tagdamanen ti baro nga mistro tayo. Amen. Ket agyaman tayo ti knowledge nga impaay na sagbay tayo mapanti panagsarra nga kararag. Barbaro kanyak di jay na-refresh kanya dati inted nga mensahe ti di ko na natatay nga ti dakkel nga ayat ti Apo no English ko maket di ayat ti Apo ket unconditional. Ti ayat ti ama ti naganak ket ikang ka ti kwartam ayating ka no agtulnog ka ayating ka anak ko no ilipas mo ti kursom ngem no hamulipas ket kuha ako nagtangkatangkan ti ulom kasi agbali ti ayat ti ama iti anak dahil iti tinaindagaan ng klase ti ayat yung dato yung demonstrate nag-lecture kanya tayo ket unconditional tinagdakkel nga ayat na nga haan nga magatadan ko na Yaman. well ti Biblia baga naman laing nga dakkel ta ayat ti Dios impatalgad na ti ayat na kada tayo agsipod din to man nagbasol tayo pa laing ni Kristo na tay gapo kanya kan gapo kada tayo amen. Adda ti ababang demonstration daytoy ayat ti Apo nga han nga mailawlawag nga magatadan ko na dati naglecture. Buludik man ti may isang istorya ko na DJ kanong may isang anak ama nga dati may isang anak nga bugbugtong eh siyempre ayatin na DJ. Hindi ba sipeng ubing DJ basta baka adayo pa dyan lamok wenong ilaw ka talaga nga kamkamatin dan ta talaga nga ayatin da dyan anak da kas dyan kuman o tata dito nga ama may isang driver ti train kaputa driver ti train kay napuno at ti tattao di train sa tata mailiw mo di anak kano kuwain papan sumabat ni madayo pa tata nakita di ama, di anak na, ijay adayupay. So kunana, no iprenok, karon na ti sudden break, mabalin nga, karon di disgrasya kat matay amin daytoy karga ti train. No kayat kung isalakan dati nagyan ti train ko na naman, diretsok ti train kat matay di anak ko. Kinarami di ama yung sakripisyo na ti biag di anak na iso ti natay ket na insalakan gapu ka nagdi karga na iji train no pay in reality awan mat nga ti kaslakas di nga puso ti naindagaan nga ama ngem daytoy ti kasiggan nga demonstration ti ayat ti Apo kada tayo kapsat ti ayat ti Dios ti ama in paay na ti biag ti kakaisuna nga bugbugtong kanayatan nga anak na nga agpaay iti sangalubongan ngem
Ada kondisyon. Kung natin nag-lecture, hantay lang nga basta maala, di jay eternal life win no. Di jay kung na di jay nag-lecture nga nga panakaisalakan, no di tayo nga agpamati. Kasta ulit di pa nagayat ti Diyos dito lubong nga intend natin anak nga bugbugtong. Di jay ti greatest act, intend na. Tapos nun amin nga mamati. So kailangan nga, adamat lang ti kondisyon ka. Kapag hanggang nga basta maisalakan, kailangan mamati ka. So amin na mamatikan ko na. So alam ko na na saan nga mapukaw. Nagkaroon ti biyag. Yun. So nga, pasarunwak lang di ko na dyan nag-lecture. Ti kondisyon ijay kat mamati ka. Laing gan ko na katagkaroon ka ti biyag. Nga, agnanayon. Dumog tayo amin daw tayo ti panagkararan. Agyaman kami apo ti nabagas nga saom. Ti saom nga talaga kada ti anointing na. Uray saom nga maulit-ulit. Uray saom nga isuntumanan ting kami manggigan. Adalat ti panagsauna ken panagkasla panang TED na iti revival kada gidibiyag may. Nang TED kada kami tinapateg nga palagip nga ay ayatan na kami. Nagpipintas na kita yung bagbaga na ito nag-lecture. They are common word. Dahil ko natin nag-lecture to tayo apo nga dahil may isa nga pinaka-common sentro ti Biblia, iso ti puso ti Biblia, iso ti pinaka-famous tagtad no ko namin kuman nga iso ti ka namin mga tatakit barumanen. Gaputa ti saom kat dahil tingalubong kat aglabas man agkupas amin nga agkupas amin nga barbaro. Ada barbaro nga balay. Namag after 5 years agkupas, ada barbaro nga lugan after 5 years agkupas. Nimdi sa madinto pulos nga bumurong. Tikarkarim kan nagiti sa agtalay na nanayon apo. So nga awan kupas na ti sa yaman kami. Di pagkakataon nga iti dayto nga tiyempo apo. Sami nga kita iti oras yun siya sino man ngem. Bendisyonam ka di. Tikapsat nga isuda nga nang rugi nga aramatem nga pinakangiwat mo. Amumi nga saan nga mao di pa nakaramit na dagito. Uray ka dagiti kakabsat nga ding bendition nami da. Agpamati da ko ma. Nagijay adayukan ka ket handa maawatan ti ayat mo apo arako pamida. Amen. Ti ko na tinag-lecture nga kasla diyon unang nakit nagbasol na dan keneba. Hindi nagbasol da naglimeng da ket emadayo da. Apo mabalin nga da dagiti kakabsat nga aglimlimming ket umat adayo ita. Ngem apo ituloy mo ka di ida nga sukimatan ket birukahin. Ket ipakita mo ti ayat mo dagidimit ka di kakabsat nga agdingding itata. Maawatan da kuma nga berbiruka mo da ket kayat ti apo nga maagsublida kadagiti ilukong ti dakulap mo. Ket maranasan da ti biag nga natal na, maranasan da ti dati linak na wenno dati lubing mo ako na tinag-lecture nga guso-guso gulo-gulo awantal na himno ti biag kadda kina po mga sus kat mas berukan mi ti tal na madaydayaw ka po gyaman kami ti saom gyaman kami ami nga nagdingeg benisyonan na kami ami nga pada tinagan ni Jesus nga po mi dinawat mi dagitoy amen kita Amen. Amen.